9ta se baji tonglaha do, tabuk bo si taksa si mungsa samung se khaimaya kho, mai kaisa boksa ma doro kho. Hinkhe miya phuru ani twma wnglang ta hai bokhorok salangmani pa kongrai bo kisa wngwi tong bwle hani bangni bokhorok ba sakha si do. Yang khaksa bokhorok samani yang singkhe yang khaksa bokhorok samani. Omo ama guri sukya de dung dung khe sugwi pwngmani ebo hai khe se pwngwi tong hwnkhe baba torokno swngkha ta nirok se bini ama guri sukma hai rok khe khwna ba hinwi khwnaya ble hinwi hwnlaio hinkhe ba ani bokhorok samani se hakhe pwngkha na hinwi ma hwnsio nirok se bokhorok rok sajak lang hai khe omo hai rok khe pwngjak bai sabai gra de miya aphuru bokhorok samani pa mobile mobile naimaliya horo chwng ata o mai chao do mai chala hwnkhe se thwima paisio mai chabai kheno mai chama bo hai hudda sing se o mai chama se pura kwbai ma rok hoi ta mai okhoi se tong sio. Aswk mai bwle to se moya kho, mai kwchang rok bo kwrwi bwle hinkhe ba mui rok muthung cha sinai bwswk kwrwi sung sijak khe ma chanai. Haiphano ani bwsai bo bagano thangya kho swkang rubber sheet phere nai ta bo tini boni tini rubber rajaknai kwrwi hinkhe baba hinkhe rubber rani thanglaha hinkhe bo rubber sheet phere ya kho swkang ano roti torkari pai kwlang thanglaha ta khe se mai mui moro bai maya kho. Hinkhe nogo bo mungsa chajaknai rok kwrwi kha purum bai biscuit se hinkhe bo cha muchuk ya hin chaliya hinkhe bo bazar o thangwi puri torkari pai phailo hinkhe tak bono chawa hin nai tongkha mungsa se khai maya kho samung bwle kwbangma. Puri torkari chai nagra no miya phuru, miya phuru mai chama hudda khe kwbai ma rohoi. Omo hai phuru rogo ba bithi rok bo jepha bithi no ta chadi hin hwnjago hinkhe ba kirimani to charak liya ko ulo dera tong tongnai se hin. Bokhorok sama bithi rok tongpha se charak liya ko kongrai bithi rok tongpha se doctor bai le se salaijak ya ba. Hinkhe tabuk roti torkari chai nagra do. Doctor bai kokya mui rok ta chadi hin sajak hinkhe ba nai tongma se ta oro twma twma tong hin bo se bandha kopi, alu, motor tei kaisa mo twma wngla se do khoklo de wnglang kokya de wnglang se sini maliyo. Naisok laha. Ya hai roti nailen roti norom sakhe thokmani chini para bazar ni roti ta. Norom sakhe bai khe swnam sidi. Yang khe mui kwthwng omo alu, omo hinkhe pasporon kainwi tini ang achar khlainai bwle jolpai achar khlainai hinwi tongo ta. Khakjak ya kho khagwi nainai hinwi tongo nai ta. Wngkha thok rok. Wngkha jinga. Chai nagra do maya khoila. Naidi. Bahai khe chakha pura rogwi chai bai bela tei masa liya honai laha mari khe. Mai boksajak mai se moya kho. Mwnak ma sing se. Omo tok rok ni jala taila kholoi ma tong o hai khe taila kakaui si yang se pha phaio hinkhe ba. De mai boksajak. Tei kaisa pathadi. Omo khe soyabin rugwi romani ang soyabin moso cha moso tong hai soyabin rugwi romani ta. Nok bisingni rubber no kisa sa hi nuka o karwi roma bai se lenglangmani rama phe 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 mang langkha rama haya maja hai khe. Baba torokno bo ceiling saka o rubber sheet tisa rwdi laya le yogo hi hwnma si rubber sheet swkang tisajak ta jaga kwrwi kha pho hi si tisa lai liya hinkhe ang khe hwn ta borokno rubber sheet je kwrano karwi rwui kisi kisi no tisa rw bai phisidi hi. Bwswk twmani ba aswk selejak lai sidi ceiling saka kalai yani bwkra bo chamari rok. Tisa laiya. Ta kosto ma ma langnai. Tum lamani. Asa ang rubber sila ani kosto wngjago hi sakung kupra mo kosto wngjago hi. Ang saha ta ani kaisa vlog o ase masa bwrwi. Ase kisa sa lama no kosto wngjak hi ho hwnkha ba. Nwng line nai phegra di. Satung kutung ma o rubber sheet. Nwng hwnkhe swtwi kormo se ma swtwi nai. Lengmani. Phaidi hinkhe tabuk rubber langtwtwi norokni kaisa kainwi comment pori laigrano. Hinkhe khoroksa swngkha bai nini ama boro jagao tong, nini ama tong na kwrwi de omo hai khe swngo. Hinkhe ani ama nogo tongya, ani ama bara o se tongo, tete porwi tongkho bwle hinkhe bara o bono mwrwgwi tongo Bisramganj o ta. Hinkhe tei khoroksa hai hai swngphio, bai kwmwi chamri de phai hi. Hinkhe ehe nini kwmwi chamri phaiya ang no hajak thango. Haiphano tabuk ani je delivery paiya sak chwng chini nogo tongwi tonglai laha ta ani nogo. Hinkhe ulo delivery rok paikhe thangnai hinkhe kha khaio nini comment reply mankha na. Le naibidi. Aswk kisa sa rubber bai se nukhung choli lai sio ani hinkhe ba kosto wng lai laha ka. Ta nwng no sai mankha na rw sino omo bai se saklani school fee, saklani tuition kainwi kainwi ni fees, tei mobile recharge char jona char jona ni, tei wifi recharge, tei omo bai se current bill rok, tei omo bai se ama torokni nok bara rok, tei omo bai se Chini doctor khoros rok, omo bai si mangso rok chalai simani, omo bai si bazar hati khoros rok chalai sini, omo bai si sar sapan Colgate paikhe bo omo bai si nalai simani hinkhe ba tei kolok laimani din si kwrwi kha. Tei si tongkho ka, tei mwsa khe rang phaiya lama si kwrwi, omo bai si wng laliya hinkhe ba kolok mani din si kwrwi kha. Sakhe mwnwi kothokma si. Alu baja khai tongmani. Naidi tola se khasrai paila ha. Doi korjak liya khe. Alu baja hwnkhe bah thokjakmani ang. Tila mui bwtwi kwrwi bahai wngnai kha siliya. Hai omo bai chalai sinai. Tak phungo ba. Le yang khe soyabin moso khai paila ha. Naidi le. Chwng si nogo muisrwng kasamani bahai khe maro. Mai khe se maro mairango twi khe. Hai khe ta. Omo hai rok khe roi tongkhe le pa sra sabaino muisrwng lo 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 kasai paio. Tabuk omo kutung kutung khe phaigra yo ta. Omo hai khe se ma maro. Le tini ni mui rok hai sing sio. Baba hinkhe nogo mai chaya tini. Omo o giri lamuk thani o se mai ma chainai hinkhe ba chwng kwnwi se bahai khe chalai sinai. Nayok phai tong, nayok, nayok, nayok. Ha? Phura jalai jaga kwrwi kha. Ile amno ma roi rwsnai amno. Kwrang sing ha. Bono se pharai rojak sio. Phura jalai jaga kwrwi kha ang jala. Kai bwswk seat ma bo. Amno roi ma rwsnai ta. 1.5 ghonta hai rok phwrangjak hwna. Bothong kwrang mang sing ha. Dadi teisa kesa kesa khe landi. Jangdal jaga se yang haino nang nang rwi kwpharwi ang lama hai khe. Bomo tolani omo de. Hingke ba ang aswk kosok khe lai si hom ble. Norok no silima tisadi, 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 homa si norok tisaya hingke. Tini rubber kaibwswk. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, nai, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 27, 28, 30 khan de. 29, 30, 31 khan. Aro tei tin khan tong khna. Tei tin khan, 31 khan. 19 bai 12 bwswk. 31, 31 khan. Tabuk hinkhe jolpui khagwi nalaigrano. Naitrwng nogo. Boi kini khe. Tamo ang jolima hakhe kok sa. Ang kok samo se hai. Apa joliya. Ang kok samo se hai. Ayo. O le naidi ani pung. Le ani pung sapetua. Khuas nang khana. Rokoi, rokoi, sai, sai, sai. Oi, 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 thako tamsa ma. Mela. Ma, tamo sa. Biara. Mwsang ya. Bokhmo kogo. Phansi kwphai tongmani ya de. Balti pura situng nalai ni na. Oh, aska mana. Asa alu khaine. Sama khana kondara mana ra. Mota tongo. Naka. Nai ta hala kusungma ma khanai nai do. Oro leng nai kha. Ni ko bo bini nok nok. Leng. Sui kor phayo. Oi, kor. Monkey. Wow. Hai kwrai ble. Daiti masa onai ta o waisa phuru. Chwng aisi siri tete bai khol phai phuru. Komono se khol ha. Daiti chaliya hwnkhe ba thung. Nosto wng pai masa liya khe. Asa se khaina rwngnai nai. Komo komo hinkhe kholwi manasna. Omo kora kora. Oro khakmani. Naigra bangma ma haliya. Komo komo no hinkhe kholwi. Mohosa ni loge loge. Doniya roi nai tabuk motong khe. Tha bai phulkopi mui song tongo. Chini nokni tha tamo khe norong si. Batima moso khaigra ni batima omo nosto wng thanai laha o ama je tongphuru swnai kwlangma si. Ang mami song tong khe ta omo tok ha mwrwk tong phaio ano. Biyangni boi philang si do oklwi phano sing to thang liyo. Twma bo naibagra de, twma tok bo pharuk de. Agi rogo bo chini oro haikhe mang bo boi do pharuk rok. Maknwi maktham boi o chini tola ni mondir o phiyok rw hai khe chini oro boi ta. Swi rok war bai mani thwi pai bai. Omo hai ni hai boi tong phai philang kho hi. Mai chagra. Le, bati moso. Bohoro de riyok tonai sida. Kisa manasna. Thamwi bahai wngkha sido. Somanna kisa. Jeswk mui so nangjak phano sosa chawi loini bagwi mama nao. Bwsa le paina. Chai naigra. Tha si swkang masa sini bahai wngkha na sido. Norom. Masa. Phulkopi le kepek pai bisi o. Rang bahai motongo na, rang bahai de motoya to tong hai de na. Bukung morong morong pela. Nirok bahai kisa sa chengra khaimani. Rang no do. Virus rok de kwphanai kha ta. Bono moto sui tong jala. Rang no do kisa ang kirima hai wngo. Tani hwnmale kwthwi rokni khakla rogo de bokjak ta. Samaya bwle na o rang. Chini yaphao simi tongya, oroni oro, oroni oro, oroni oro khe hai bakjagwi se tongma ba. Samaya. Ani ma kisa kirima hai wng ta. Kwthwi rokni khakla rok de bokjak hi. Omo totoi roi kwlang thangma se ani ya. Totoi roi kwlang thangma se baba no rodi hi loan ni rang ta. Ang mai chai tong phuru. Hinkhe bahai kisa sa norok bo chengra khe video khai sinai hi. Bithi chagra mai chabai le hambai hi. Bithi capsule. O chikon te nale. O chikon sasi. Oro 10 khan de 12 khan de tongma o ta bithi. O si omo si. Ang khe 150 rok 200 rok si marnai na hinkha kha mansi. 700 taka omo si. Do wanai thang si. Aswk de morok bai timo. Tei kolnwi tongkho. Le omo hai ta capsule. Chai nagrana. Hinkhe guys, ani tini vlog omo swng nung sinai do. Hinkhe next vlog haini hai malai phinai kwtal video tobowi. Hinkhe nirok ani subscribe bo wngkha 6000 subscribe kala ha. Aswk kwdwkma pore se tak se 6000 kadoro kho. Nirokni support mawi no musuk jora. Hinkhe nirok ano haikhe support khai tongdi. Tei ani video no chajak kha khe like comment khaibai ta.